Sooruna nasanninneq? Sooruna nasanninneq? Sooruna nasanninneq? Sooruna nasanninneq? Eqqarsaatigaanni nasanninneq nasanninneqanngikkaluarpoq. Pinngorsimajunnanngikkaluarpunga. Naleqarpunga. Kinaagaluaruma naleqarpunga. Imminut asaneq. Imminut pingaartinneq. Nasannitserpassuaqarpugut. Nasasaqarputit. Nasasaqarpugut aamma. Ilaquttakka suakka. Qanigisakka. Aamma nalunngisakka. Nasanninneq imartorujuuvoq. Ilaannikkut tappi illiorfigilersarparput. Tapersersorneqarluta. Nuannarineqarluta. Tappiffigilersoortarpagut makkua nakkarsaasut. Tamakku tusaaniarnagit illiugit. Namminiussuseqarputit. Inuit allat allanngortissinnaanngilaatsit. Tusaaniarnagit. Illit nammineq kinaanerit nalunngikkukku pingaarnerpaaq. Sunalu angorusuppiuk? Atisakka piinnarlugit nakkarsagaasaraluaruma. Qanoq isikkoqaraluaruma? Immikkoortitaasutut misigisimagaluaruma. Atisanik taartuinnarnik atortaraluaruma. Isikkulukkaluaruma. Naleqarpunga. Naleqarputit. Qanoq ittuunera peqqutaanngilaq. Naleqarpugut tamatta. Taamaammat inuunitsinni nasanninneq pingaarutilerujuuvoq. Nasannitsikka tapersersortuarpaatigut sugaluarutta. Qanorluunniit artorsartigaluarutta sanitsinnik tapersersuiuaannarput. Nasanninneq tunniuttavoq. Taanna aamma nunarsuatsinni nukittunerpaap misigissutsinik.